Tuhan Jesus nuan Tuhan ti manah. Nuan Tuhan ti pemadu-madu manah. Nuan sebaka kemari, sehari tu enggau belama iya. Lalu penelap pemanah nuan endang diasaika ulih tiap iku orang ti ngangauka nuan. Jaku nuan madah tiap iku orang ti ngangauka nama Tuhan, sida enda lebu. Indah malam tu lebuh maya kami besampi Tuhan Jesus. Yes, kami besampi ngangauka nama nuan. Nuan bekereja enggau luar biasa ba pengidup kami, ba pengidup gereja, ba pengidup menua kami. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Aku macha bup Episus dulu bab ti ketiga bejaku pasal pengerindu Kristus. Ayat ke 14, nya mah kebuah aku besugang di mua Apai ke meri nama ngagai semua ruang bilik ti di serega enggau di dunya. Aku besampi, ko Paul, ngambika ari pemesai pengaya iya ti bemulia, iya ngeringka ati kita ngena kuasa ulih Roh iya, sereta ngambika Kristus diau dalam ati kita ulih pengarap, lebuh kita beurat sereta negap ke diri dalam pengerindu. Aku besampi ngambika kita sama enggau semua nembiak Allah Taala bisi kuasa kena nemu pemesai, pemanjai, peninggi enggau penalam pengerindu Kristus ngelui peragam mensia ngambika kita dipenuhka enggau semua personaliti Allah Taala ngagai Iya ke ulih ngereja utai lebih ari dipinta tauka diperagam kita. Ulih kuasa ti bekereja dalam kitai awakka semua turun menurun dalam eklisia enggau dalam Jesus Kristus ngemuliaka Iya belama-lama iya. Amen. Sungguh besar Sungguh indah kau Tuhan Penuh kasih dan sayang Kau tempat penghiburan Bagi setiap hati yang terluka Sungguh indah kau Tuhan Menara perlindungan Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang memerlukan. Seruan hatiku Ku panggil namamu Yesus Ku dengar jawabmu Kau Tuhan yang selalu dekat Seruan hatiku Sungguh indah, sungguh indah kau Tuhan Penuh kasih dan sayang Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang memerlukan. Kau sumber kekuatan Kau sumber, kau sumber kekuatan Yes Jesus, kau sumber, kau sumber kekuatan Bagi semua orang yang memerlukan. Kau sumber, kau sumber kekuatan kami Tuhan. Sumber kekuatan bagiku Kau sumber kekuatan bagiku Bagi kami yang percaya kepadamu Yesus Kau sumber kekuatan bagiku oh. Kau sumber kekuatan bagiku Kau sumber kekuatan bagiku Teguh percaya kepadamu Kekuatan bagi kami Lalu ku berpanggai ngagai nuan Kekuatan bagiku Sembilan nuan, sembilan nuan aja. Selamanya ku kan tenang, tenang bersamamu. Yesus, Yesus. Yesus. Ku tenang bersamamu. Ku tenang bersamamu. Yesus, tenang bersamamu. Yesus, Yesus. Laban menyalahi. Tenang bersama, ku tenang, ku tenang. Lawan besar, Kaulah yang lawan besar. menyalahi. Kau Tuhan atas segala Tuhan, Kau Raja atas segala Raja. Kekuatanmu tiada tandingannya. Dariku lalu ku kekal tenang bersamamu, Yesus. Kan kekal tenang bersamamu. Ku percaya, ku percaya. Ku kan menari dan bersuka karenamu, Yesusku. Dan ku kan minum airmu, bagai rusa rindu selalu ku kan minum airmu. Oh Yesusku, ku sangat ku cinta. Bersyukur senang bagi kasihmu di dalam hidupku. Takkan ku ragu atas rencanamu untuk masa depan. Sebagai Bapa yang baik, takkan pernah kau melupakanku. Sebagai Bapa yang sangat baik, takkan pernah kau meninggalkanku. Ku kan menari, ku ti balat dikerinduka kami Tuhan. Kelimpah ari Nuan, kelimpah ari Nuan nadai semina Nuan siku aja. Ti dikerinduka kami ti alai kami belindung, alai kami bejaga, alai kami bepanggai. Nuan mah ti nyadika sumber semua pengidup kami Tuhan Jesus. Oh kelimpah ari Nuan Tuhan, utai nya semina sementara aja. Tang Nuan mah Tuhan ti kekal belama iya. Oh Iya ti ngempu semua mua dalam semua utai ke nuntung kami dalam badai ti menuntung kami nemu Nuan enggau kami. Kami nemu Nuan mah ti nyadika penulung penyukung lalu begulai enggau Nuan. Begulai enggau Nuan kami lebih ari pemenang. Nya kebuah leka jaku Nuan ngingatka kami tadi Tuhan Jesus. Pengerindu Nuan chukup balat besai. Chukup pengerindu Nuan chukup balat tinggi. Pengerindu Nuan Tuhan Jesus. Oh yes, chukup balat oh panjai Tuhan. Pengerindu Nuan iya nya kekal belama-lama iya. Lalu awakka mata ati kami tepeda lalu terus tepeda ke kuasa pengerindu Nuan nya Tuhan. Kuasa ti di dalam Nuan nya Tuhan Jesus. Lalu dia kami deka nerima indah utai ti ngelui agi ari peragam ati kami Nuan nyaut. Indah ngelui ari utai ti diperagam ati kami Nuan meri. Oh Jesus Nuan mah Tuhan ti alai kami manggai ngelempai. Nuan mah Tuhan ti pemadu iya badas. Pemadu iya badas. Nuan enda ninggal, Nuan enda ngelengka. Nuan enggau tiap iku bala anak Nuan Tuhan Jesus. Haleluya. Oh haleluya. Mulia ka Allah Taala dalam eklesia, dalam Jesus Kristus. Tiap iku anak nuan ti ngangauka nuan ngasaika mulia nuan nya, ngasaika pengasih nuan nya, ngasaika pemanah nuan nya Tuhan. Oh dalam nama Jesus. Amen. Amen. Masmur 62, 5 ngagai 8. Aku manggaika diri semina ba Allah Taala siku aja, laban pengadang aku datai ari Iya. Ke semina Iya siku aja ke nyaga sereta ngelepaska aku. Iya kuta aku lalu aku enda alah. Pengelepas enggau basa aku dipanggaika ba Allah Taala. Iya kuta aku ti tegap. Aku ngelindung belindung ba Allah Taala panggai ke pengarap kita be ber berari ba Allah Taala. Kita ke nembiak aku padah ke ngagai Iya semina semua penusah kita laban kitai belindung ba Iya. Amen. Semina nuan aja. Ti endur aku bepanggai. Semina nuan aja. Dalam ati aku. Semina nuan aja. Di endur aku bepanggai. Semina nuan aja. Dalam ati aku. Semina nuan Yesus. Semina nuan aja. Di endur aku bepanggai. Semina nuan aja. Dalam ati aku. Semina nuan, semina nuan, Aja. semina nuan Yesus. Di endur aku bepanggai. Jesus. Semina nuan aja. Jesus. Dalam hati aku. Semina nuan aja. Semina nuan aja. Hanya Engkau Yesus. Di endur aku bepanggai. Semina nuan aja. Dalam hati aku. Dalam hati aku. Dalam hati aku. Hatiku, hati. Hallelujah, Jesus. Semina nuan aja endur kami bepanggai. Semina nuan aja endur kami belempai. Semina nuan aja dikarap ke kami malam tu. Kami semina percaya ke jako Allah Ta'ala aja. Semua janji ya, ya wa amin. Nyalai malam tu kami besampi semua orang ke sakit temangai ngelempai ke penghidup sida ke Tuhan. Oh jaku nuan madah Tuhan nuan ngerai ke sidaya. Pengarap sidaya nak lebu. Pengarap sidaya oh Tuhan nak Allah. Kasak penusah tidak tai nuntuang ninggang sidaya. Dalam nama Jesus semua penyakit, semua pemedis, semua pemerinsa, semua pengiraunya di Allah kau oleh darah Tuhan Jesus Kristus. Oleh nama Tuhan Jesus Kristus. Semua beban terberat, semua mak terberat, oh semua penakutnya di Allah kau. Oleh darah Yesus Kristus, oleh nama Yesus. Oh kami bersampi sila terima pemenang, sila terima pengerai, sila terima oh Tuhan bangsa mulia. Ketegal nama Allah Ta'ala tergereja pegawai terbesar. Buat penghidup pura temangai gelempai kegaduhan. Kami bersampi menyadari kami tersakit pun tergerai. Nama macam penyakit tidak sai ke sidaya. Lepas sida berselu, lepas sida ngangau ke Allah Ta'ala. Sida digerai ke dalam nama Jesus. Sida disuman dalam nama Jesus. Semua penyakit ninggal ke tubuh sidaya. Semua penyakit pancut dari tubuh sidaya. Ya. Yes Lord. Terima kasih Tuhan. Kami meda Allah Taala nya tu udah ngaga kerja nya tembu. Oh udah tembu ba kayu regang. Nya alai penyakit nadai ulih inggap agi ba anak nuan ti arap ke nuan ti ngangau ke nama nuan malam tu. Tuhan kami besampi. Oh roh sakit penyakit, roh kutukan, roh sumpah, pengawa iblis deka ngemalu, deka ngelabuh, deka ngerusak dalam nama Jesus diancurka. Kami merintahka iblis nuan pansut ditu ari tubuh sida. Pansut ditu ari penghidup sida. Pansut ditu ari ruang bilik sida. Haleluya. Kebebasan ti luar biasa. Oh pemenang ti luar biasa nurun dari serega ngemenuh ke ruang bilik, ngemenuh ke pengidup kami ti arap ke Nuan. Kami percaya Tuhan, malam tu sampi kami ti arap ke Nuan. Oh besai kuasa Tuhan, besai kuasa. Haleluya. Jesus terima kasih. Nuan ukai semina ngerai ke tubuh, tang mega ngerai ke menua kami tu. Ngerai ke tanah kami, ngerai ke ekonomi kami, ngerai ke, ke pekerjaan anak-anak Tuhan, ngerai ke pelayanan-pelayanan ba gereja. Oh, dalam nama Jesus, pulihkan, gerai ke tanah Tuhan Tuhan, gerai ke menua Tuhan, gerai ke penatai message, gerai ke sumber pendapatan anak-anak Tuhan. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Puji ke nama Tuhan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Amin. Rejoice. Take joy, my King. Hear what you hear. Let it be a sweet, sweet. Your Jesus. Kau imanku. Jesus. Kaulah segalanya. Jesus kami rindu ke Nuan. Jesus kami harap ke Nuan siku aja. Mustahil. Jesus awak ketiap puji sembah sampai anak Nuan jadi pir yang ti berbau renguan dan juak ke ngagai Nuan dan juak lalu diberi ngagai Nuan bakal kajakuk Nuan ti jadi ke oh ti manis bakal madu ti diasai gula tiap ikut bala ia ti penuh ngau pemanah ngau pemaya. Ia ti penuh ngau pengadang serta ngau pemenang. Jesus. Terima kasih. We love you, Lord. We love you. We love you with all our heart. Kami rindukan Tuhan ngau penghabis hati kami. Penghabis pengeriang kami. Ngau penghabis semua yang Tuhan Jesus. Lalu semua utai ti badas dekat nyadi. Ngagai orang ti ngangau, ngau orang ngagai orang ti ngelempai manggai ke penghidup sedat bak Nuan. Jesus nyak jakut Nuan. Indah bak Efesus tadi Tuhan Jesus bab 3. Jakut Nuan ngasuh kami medak pengadang, pengadang kami bak Nuan. Pengadang bak leka jakut Nuan. Pengadang bak pengerindu apai. Pengerindu apai itu cukup besar, cukup dalam. Oh, cukup tinggi. Naklah disukat, naklah ditelah. Jesus. Nuan badas. Pemadas Nuan diasai kula tiap iku anak Nuan Tuhan. Pengasai Nuan diasai kula tiap iku anak Nuan. Nadai siku nak ngasai, nadai siku nak sepi ya Tuhan. Kami ngasai ke pengerindu Nuan. Dalam semua kami ngasai ke pengerindu Nuan. Jesus. Thank you. Thank you, Lord. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan ku harapan baru. Yesus kaulah segalanya, tiada yang mustahil. Tiada yang mustahil bagi Percaya akan Tuhan yang kuat. Percaya akan Tuhan yang hebat. Haleluya. Haleluya Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Nuan meh harapan kami Tuhan. Nuan meh kekuatan kami Tuhan. Apai kami temegah laban kami ngempu Nuan Allah Taala ti chukup iya bekuasa Tuhan. Indah ba pengidup kami Tuhan. Apai kami beterima kasih ya Tuhan. Di saat kami Tuhan ngasai ke nadai harapan Tuhan, Nuan meri kami pengharapan Tuhan. Lalu terima kasih ya Tuhan. Sampi kami mega Tuhan Jesus. Oh Tuhan, terima kasih ya Tuhan. Awak ke Nuan terus Tuhan Jesus nyadi ke kuta binting kami ti teguh Tuhan Jesus. Awak ke Nuan Tuhan terus jadi kekuatan kami Tuhan Jesus. Awak ke Nuan Tuhan, oh Tuhan setiap Tuhan persoalan ba pengidup kami Tuhan Jesus. Oh nadai mustahil Tuhan, Nuan Tuhan Jesus nyaut semua ya Tuhan Jesus. Ina apai kami terima kasih ya Tuhan Jesus. Kami terus Tuhan ngangkat ke nama Nuan Tuhan. Kami terus ngemesai ke nama Nuan siku aja Tuhan Jesus. Laban Nuan nang Allah Taala, Nuan nang Tuhan ti idup Tuhan Jesus. Laban semua utai nang datai ari Nuan siku aja Tuhan Jesus. Nya apai kami terus besampi, kami nyerah ke mega Tuhan Jesus. Gerija kami tu cari Nuan Tuhan. Apai terima kasih Tuhan nuan ti udah milih lalu nuan Tuan Jesus ti udah ngenjuk Tuan Jesus bisi ngagai gerija tu Tuan Jesus kami pechaya Tuan Jesus nuan bisi rencana ti indah Tuan Jesus ba gerija tu indah ngagai setiap iku kami Tuan Jesus sampi kami Tuhan Ida lebuh kami Tuhan datai begempuru indah ba hari Minggu Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan Jesus. Tuhan awak kami ngasai hadirat Nuan Tuhan Jesus. Kami ngasai ke Roh Kudus Nuan Tuhan Jesus bekerja bekerja. Ida Tuhan Jesus setiap iku orang ti datai Tuhan Jesus. Oh setiap ti Tuhan mai mak Tuhan Jesus belenggu Tuhan Jesus. Oh setiap iku ti mai Tuhan Jesus nama-nama persoalan ba pengidup Tuhan Jesus. Tuhan jaku Nuan deka ngangkatka Tuhan Jesus. Jaku Nuan deka meneguhka iman lalu lebuh kami muji enggau nyembah Nuan Tuhan. Hadirat Nuan ngelemaska kami Tuhan Jesus. Lalu hadirat Nuan Tuhan beri penyembuhan ngagai kami Tuhan. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke ba endur tu Tuhan Jesus. Tuhan Nuan deka ngereja pengawa ajih Nuan. Awak ka ba endur tu Tuhan Jesus. Nuan deka ngereja ka pengeka Nuan Tuhan Jesus. Indah jiwa-jiwa mayuh deka digerai ke Nuan. Ida jiwa-jiwa mayuh deka diselamat ke Nuan Tuhan Jesus. Apai terima kasih ya Tuhan. Awak ka gempuru kami enda baka biasa aja. Tang gempuru kami Tuhan Jesus. Aja kami ngasai ke Nuan hadir. Kami ngasai ke Nuan bisi enggau kami bekerja lalu bekerja Tuhan. Enda ngetu bekerja Tuhan Jesus. Apai terima kasih ya Tuhan Jesus. Kami ngandal ke Nuan Tuhan. Laban Nuan meh Tuhan ti pun semua ya. Nuan meh kota binting kami Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih indah kami besampi. Kami nyerah ke mega Tuhan Jesus. Oh lebuh Tuhan Jesus kami begempuru house group mega Tuhan. Kami serah jari Nuan Tuhan. Apai awak kami ngasai ke mega Tuhan Jesus. Oh ngasai ke Tuhan. Aja Nuan enggau kami Tuhan Jesus. Kami ngasai ke Tuhan Jesus, oh Nuan bekereja lalu indah Tuhan nengah setiap bala nembiak Nuan Tuhan Jesus. Indah ba nama-nama pengawa dikereja kami Tuhan Jesus. Tuhan, Nuan dulu enggau kami lalu Nuan muka jalai ke kami. Lalu Tuhan Jesus utai ti mal deka nyadi mudah, utai ti pedis Tuhan Jesus Nuan deka ngemudah ke iya Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih Apai ida kami besampi mega Tuhan Jesus. Awak ke peneka Nuan Tuhan terus Tuhan Jesus nyadi ida Tuhan terus dikereja nengah nembiak Nuan Tuhan Jesus. Apai terima kasih ida kami besampi mega Tuhan kami nyerah ke bangsa kami nyerah ke menua kami cari Nuan Tuhan. Apai semina ba Nuan siku aja kami bepanggai semina ba Nuan siku aja kami beserah ke menua bangsa kami ida pemerintahan kami kami serah jari Nuan tu semua Tuhan ekonomi pendidikan semua Tuhan Jesus pengerai kami serah nya Tuhan kami serah jari Nuan Nuan ti bekuasa lalu Nuan deka bekerja secara luar biasa Tuhan lalu kami nemu Tuhan Jesus oh Tuhan Nuan rindu ke menua kami Nuan rindu ke bangsa kami Nuan rindu ke nembiak Nuan, lalu Nuan rindu ke setiap iku kami Tuhan Jesus. Tuhan, Nuan deka bekereja dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Indah kami besampi, kami ngingat ke mega Tuhan Jesus. Indah ba masa tu Tuhan Jesus. Terima kasih ya Tuhan. Kami besampi, kami berkat ke Tuhan semua bala pengajar, bala cikgu-cikgu Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan. Apai sampi kami ngagai sida ya Tuhan. Awak ke setiap jerih payah sida Tuhan Jesus. Tuhan, Nuan semua nya enda pulai ngagai sia-sia enda awak ke Tuhan Jesus. Bala cikgu ti nemu Nuan Tuhan Jesus sida deka nyadi ke Tuhan Jesus. Oh nyadi ke penampak Nuan, nyadi ke perengka Nuan ba dini-dini endur sida iya ngajar Tuhan. Bala cikgu ti nemu Nuan Tuhan sida deka ngangkat ke generasi Tuhan, nembiak Tuhan Jesus. Oh Tuhan ti Tuhan Jesus ukai semina landik pandai ba sekula sekula Tuhan tang kami pechaya Tuhan sida mega deka nemu Nuan lalu deka dididik Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Ina ba dini-dini endur Tuhan Jesus kami besampi kami nyerahka Tuhan Jesus semua nembiak sekula jari Nuan ina semua Tuhan Jesus student jari Nuan college student ina uni Tuhan kami serah jari Nuan Tuhan. Apai dalam sida ti besekula Tuhan sampi kami Tuhan nuan enggau sida iya Tuhan Jesus dalam pelajar ti mal ditempuh nuan beri sida iya penemu nuan muka jalai ngagai sida iya Tuhan Jesus nuan dah ngengkah sida iya Tuhan belajar ba endur nya kami nemu Tuhan nuan bisi enggau sida iya di dia Tuhan Jesus kami ngasai ke Tuhan nuan bisi enggau setiap iku kami terima kasih apai awak ke pemadas nuan awak ke pemanah nuan. terus diasai ke kami Tuhan. Ukai semina maya kami Tuhan ti lemi aja tang mega Tuhan belama-lama iya pemadas nuan terus diasai ke kami. Awakka pengasih nuan ti nyadika pengering kami. Awakka pengasih nuan Tuhan ti nyadika Tuhan kekuatan kami Tuhan Jesus ti nyadika pengharapan kami Tuhan dalam kami bejalai dalam kami betempuh ke Tuhan Jesus enggau semua utai ti Tuhan Jesus ngelingi kami. Terima kasih Apai, kami nemu Tuhan, pengasih Nuan udah chukup ke kami Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, awakka nama Nuan ditinggika, awakka nama Nuan dikemuliaka dalam semua iya, indah dalam semua utai, semua basa, semua puji aja enggi Nuan siku aja. Awakka mulia Nuan Tuhan Jesus terus diayan, terus dinyata lalu Tuhan Jesus dikereja Tuhan Jesus. Apai, terima kasih. Awakka nama Nuan dipuji. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus, haleluya. Sekali lagi Tuhan, sekali lagi Tuhan kami serahkan Tuhan segala-galanya Tuhan kami percaya Tuhan. Engkau Raja kami Tuhan, Engkau Bapa kami, Bapa yang baik, Raja yang baik, Raja yang berkuasa atas segalanya. Terima kasih Tuhan pada malam hari ini Tuhan. Sekali lagi Tuhan kami serahkan Tuhan kebaktian kami pada malam hari ini Tuhan. Sekali lagi Tuhan biarlah Tuhan kami semua Tuhan uh, balik nanti Tuhan biarlah uh, Roh Kudus Kau Tuhan menyertai kami Tuhan dan lindungi kami Tuhan di mana saya berada Tuhan. Baik kami yang ada di sini yang uh, anggota jemaat kami yang ada di rumah juga Tuhan biar Kau terus mengurapi kami semua Tuhan dengan kuasa api Roh Kudus Kau Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, Engkau Allah yang baik, Raja kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami serahkan semuanya pada malam hari ini dalam tangan Kau. Haleluya. Amin. Haleluya. Tuhan merekat kitai semua. Tuhan merekat bala ba rumah din lalu tiap iko bala ditu mega.